Indeoba an·ching bi·ade, December-ni singkariode. Re·baboda ripengna. Napgija. Jok. Ia ronggniko. Sijak. Na sing·chotkugjok ne, Jakpongko sia rongade. Ia, na·simni making dakchakapode. Gni rong sijok ne. Ia. Name dongja ne. Ade matina ia. Jaksiko jisa. Speaker, please come here. Okjok nangko! Okjok! Nade biko okna nangona. Da biko oken. Na nangko. Chiking dongenga de. Chiking dongenga mama? Ya. Ama isi hai. Nama? Gni rongma? Gni rongma mebe sibakomde. Gni rongkomde. Gni rongba. Ha, Jakpong belum sia. Pong belum. Gni rongba. Hat mota kona. Aya! Aya! Gni rongba. Saksa bai gni rong siba. Anga saksa git ring·na man·ja. Anga saksa name produce ka·na changja. Inde maiba anga produce ka·na sika. Inde maiba anga gitkoba ring·na sika. Indakoba anga ring·na man·ja. Anga try ka·a, indakoba man·ja. Inde anga ma soldi man·o maiba ring·aia de. Ua Christmas gite soldi man·e ring·gipasane. Inde ma na·songna mingsa anga idea aganatgen. Nebo na·aba anggita dake gisik nanggipa mande ong·a ong·ode. Ian na·a YouTube ong·a ong·ode. Ba na·a gipinoba ong·bo, jeoba ong·bo, na·a music tarina sikenga, git ring·na sikenga, mingsa idea on·atgen. Mingsa mangmangsan. Na·song FL Studio jakkala ong·ode jakkalbo, mangbo ong·ja, indeming jakkalaibo, indeming jakkalaiminade. Na·song nibo music-ni gimin mamungba ma·sija, uijo. Na·a A B C D ba man·ja, maiba man·ja, mo. Indeming gital rokna alamala idea-rang dong, idea at least alamalade basic mangmangkode man·na nanggen ne. Basic mangmangko man·jokode ong·aijok. Basic-ko man·jokode na·a nangjajok, unchini na·a changainok hai. Na·song namjok atna. Iano na·song maidake doknanggen Google-o AUTO, autochords.com. Iane, autochords.com, enter click ka·bo. Na·songna indake mesoken, ma·sijok. Da·ode, na·a maio gitna tarina sikenga. C-oni, na·a C-o tarina sikama, A-o tarina sikama. Na·a key change ka·na sika ong·ode, na·a jeka ini niken, na·a F-o a·bachengna sikama, G-o a·bachengna sikama, maio a·bachengna sikamo. Da·ode an·ching C-o a·bachengna sika ong·ode, C-o, D, E ong·ode, E-o, gimik, ianon E-ni key gimik nang·na nakatgen, iano FL Studio na·a uko gimikko ge·sa ge·sa dakeming dona man·aigenok. Ia ge·rikkitko nikengabamo, ia gimikan nibo C, C sharp major, nikengabamo an·ching da·o F-ko dakatskana, F, nibo F, nikjok, F, C, E, nikengabamo C-ni kosakora mai maiko rim·gen, C, E, G, na·song niken gitarkoba practice ka·na man·aigen, gitar dokeba na·song dokna gitaba man·aigen, gitarko na·a ino F-ko donbo, F-kora mai maiko rim·a, F, A, C, FL Studio na·song nike tariabojok. Iasan mingsa tricks de. Indakeming na·song iano major, minor change ka·na sika ong·ode nike change ka·na gita man·gen nikjok ia nibo F minor ong·jok, C minor, nike rike ne. Major ong·ode major, nike change ka·bo mo. Indakeming iakon, ianoba na·song sharp ra·na sika ong·ode sharp, F sharp major. Ian F sharp major ong·jok, ma·sijok. Indakeming nike rike, nike. Gisik ra·bo autochords.com ne. Indakeming ia na·songna mingsa, na·songna ikoba aganatjok. Mijao vocal remove ka·anikoba na·songna aganatan. Na·simang angni video-ko pangnan regular nirongode mingsa maiba maibako na·song skidapaniko man·roraigen. Mane da·ode skianiko na·songna indakesa dake, indakesa mesokna gita am·enga. Mainanoba skie mangmange skijana am·enga. Da·ode vlog video ka·joljolsa skijoljolgen. Uijokbamo? Vlog video ka·joljolaosa aganjoljolgen, skijoljolgen. Indakeming na·song regular video channel-ona ibana sikensimode subscribe ka·emanade kantirong dakbako mo, skang angni aganma gita, da·o aganatpila gisik ra·a gita. Anga da·o bijak songna am·enga. Oe, ripengrang, anga git ring·na changja, oe, ma·sia anga git ring·na man·ja, ku·rang namja, at least anga try-de ka·enga, uaba ian na·simangni demand ka·ani giminsade tariatane. Uaba soldi man·na dakpile na·song mija video nikenggipa Chera Bosomni gimin. Ade dakpile last lako nikgrikjajokgipa title-ona. Na·song nikam nikja ong·ode description-ona tenga, banobani ro nakatengen nibo mo. Aro ripengrang bang·a manderang Facebook-ko block ka·ako tarina aganenga, indigimin angade Facebook block ka·akode tarie on·timnade man·jawajok. Manede da·ode, da·oni chasongde bade mobile-ona Facebook-ko login ka·a, ua mobile-onsa tarina man·a, aro sakgipin tarie on·atna man·jajok da·ode. Iako na·song name, aro na·song Facebook-ni rule niamrangkoba ja·rikemina da·ode Facebook-rangoba photo post ka·oba name chanchie post ka·bo. Maiba mingsa mistake ong·ode nang·ni Facebook account disable ong·gen. Jinma jinma report ka·jokode nang·ni account disable ong·jokode na·a man·ade neng·talgen. ID card ming, nang·ni election ID card ming, aro nang·ni election ID card-o biming ming, aro nang·ni Facebook-o biming ming apsan ong·na nanggen. Ong·ode na·a ua disable ong·gipako man·pilgen. Ba temporary block ong·gipakoba man·pilgen. Uako upload ka·eming. Ua nokamo, degima Facebook-o skatang post ka·nabe namramram, gipinni photo-ba ong·bo, gipinni jekai katta sel·ta gijaba ong·bo, manderang nikjokode iade harassment ong·enga, iade violence maiba ong·enga, iniman report ka·ataigen. Jeba da·o ge·gni ge·gittam report, ge·chikangra report man·jokode, ong·a angja nang·ni account-de ban. Degima simsakbo angni jongada noberang. Angni arat batsrangbar mai ong·ana, ara me·tik natna arataro. Ia mingsa mangmang. Ina gita bijak songnarangde gongkal aya ba, aratjang me·suro ratnade nagoba. Aya, me·tik natna arat songka. Ercha sane ben angna changgni ina chunga. Da·o anga songgen, knatpilming songgen, ong·jok. Ong·jaode, changgni changgittamna kg 1-rang ra·angode namjaoba, de. Nigimin ercha sane ra·aia de. Knalode songchibakni ripe ibaenako angni classmate gitcham. Tura poraienga, bide graduate ong·a, matchoktaha, da·o haida maiba kamrang sandirang meangode. Nani baengana. Angode re·baode bijak songna nanggen. Angade bijak songna taigen. Base card-ni chunjaba. Ong·ja, dingtang mancha ua mandeko anga ma·sijano dingtang kattamo. Mande agital ong·ode dingtang katta. Jekai da·osa first time angko grongenga inode dingtang katta anga chonge on·gen dakoba. Dakpil gitcham mande ripeng ong·a ong·ode angko nade ibaibo bijak songe on·ode. Nade songe on·ataigen. Songe on·na nangaigen angnade. Audio engineering aro over improve ka·na nanggen. Manaigen anga improve ka·na manide anga galchipe donjok, galchipe donani a·selo anga mai bajaha aro da·o improve ong·ade ong·bataha skangna batede anga nakoba git ring·nate changsongkaja. Aya, de ba·ra kampritjok. Aya. Aya, nibo, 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 nibo. Asolde angara iano donengachim ro nike. Da·ode iano nike donengachim. Ia asolde ia bijak songani me·chi iano gas-ona tangdaparo serabe raka. Iako donpengora, ia ba·rako donpengora tangchepa ba·raona tangpaiaro. Ia donpengachim kamprisangjok ia nibo. Walko, walko ajok, aiao. Indan hai. Wa chingkua rongaiba. Aiao, chi. Udap na ino. Aro mingsa nike comment-o anga notice ka·a. Tarina changani giminsa anga tarie roatengamo. An·tangde angade, an·tang anga single ineming git ring·emingnade upload ka·enga ong·ja. Na·simangni demand-ni giminsa angade ikoba taria. Christmas-ni gitko taribona taria. Na·simang git bikotbona ineming bikota. Nang·nan ka·sangipa gitkoba anga bikota. Uaba angni lyric-an aro Hindi-chi ring·gipaba donga, Mehnat. Uaba angni gitan, lyric-ba angnian, music-ba angnian, gimikan an·tangan taria. Gittam da·o project dongpenga. Na, aida basako re·bagen angana man·jaikode. Mo, je somoi man·a tariataigen manede, angade an·tangde music career-o angade focus ka·eming kam ka·e cha·gipa ong·ja. Ma·sijok? Manede music tarie cha·gipa ong·ja, music tarie cha·gipa ong·osa dingtang kattang ano focus ka·genchim. Nango studio headphone donga, studio headphone dongjangade, ade gaming headphone-rangchisa tarie roataia. Ia gaming headphone-rangchisa tarie roataia ade. Iarangchisa. Studio headphone ra·na nanggenkon, aba ra·na nanggenkon, ra·srangna nanggen. Ra·emna manede monitor-rangba anga ra·ja manede an·tang anga music tarie cha·gipa mande cha·gipa ong·jaba. Angni dada aganbeachim music tarie cha·bode nara baiten kamagenchimde inemingna. Asolde somai dongjade angara basako music tarigen, basako iako dakgen, gaming ka·gen, vlogging ka·gen. Bacha somai mo. Music-na focus ka·ode music mangmangnasan focus ka·na nanggen, unosa nang·ni skills-rangba improve ong·rorogen. Jekai angan ditan bilsini ja·mano da music taria. Taripilenga mo. Baita na·a tariroronganoode improve ong·rorogen. Laksa baitabasa ide, indiba laksa baitabasa, indiba 85,000 man·ani gimin ra·a anga ia laptop-ko, gaming laptop. Nim laptop namkalani giminsa da·oba angade mi taigitrangko tariropila. Bijakde ong·aha, indiba mi ong·kujaenga, ade okkringjok. Ade be·en ritgipakode, be·enko anga rite dona, bijakode anga knalpringo cha·na man·atamo. Rite ra·naba manede, menggu cha·kok dongaro. Menggu cha·kok balikata, be·en kg-rangkon balikatna man·aia, menggura bilonga, kelki gita napiminade. Oh, mingsa, iakoba anga sikenga, na·songno anga screen-o mesokatenga comment-ko. Asolde, nibo ripengrang, anga mija ku·chakabamo. A·chik ku·sikchide ia channel-osa ong·gen, angni channel ge·gittam donga, Ebjo Gaming, uno Hindi-chi tarienga, Ebjo Vlog, uno Hindi-cha, indiba Ebjo OP, ia channel-ode anga Garochi tarienga, ne? Indiba ua channel-chide, na·song nina sikode niaibo, indiba ua channel-ode angade Garo ku·sikde golpojaenga, uachide Hindi-chisa jiakode gipinrangnaba video tarienga, jiakode bisongba ma·sina gita manede gipin jatrangde an·chingni Garo ku·sikkode man·jabamo. Indiba an·ching Garo A·chikrangde gimik ku·sikkon man·aiaba. Hindi-koba man·aia, English-koba man·aia, Bangal ku·sikba man·aia, Assamese gimikkon man·aia. Indigimin gipin jatrangde man·pajaba, unigimin sangara ua channel ge·saora Hindi-chi ka·paengaba, indigimin darang comment ka·giparangna anga iako aganatna sikenga. Aida saoba gital manderang nigiparangba dingtang dakerang chanchinaba dongamo. Indigimin dingtang dake chanchinabe, manede ua channel-ode angara Hindi-chisan tarienga. Indiba ia channel-ode Garochi, indigimin angni gaming channel-oba Hindi-chi. Manede gipin jatrangde an·ching A·chikni ku·sikkode man·jabamo, da·sio aganatjok. Double double repeat ka·manaia. Indigimin ma·sichakbo na·songba. Indigimin mo. Angni gipin ia channel-chi emang na·ara Garo ku·sikkon man·jajokma, ia rakjokma, A·chik ku·sikkon na·ara ignore ka·engjokma, indigi ong·jabamo. A·chik ku·sikko maina ignore ka·genmo. Anga A·chikkon. At least anga try ka·enga gipin ku·sikchiba jiakode gipin manderangba ma·sina gita.